Bismillahirrahmanirrahim. Arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'dal mauti. Man mata murabitan fi sabilillah wa man 'allama 'ilman ajri lahu 'amaluhu ma 'umila bihi. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha yajri lahu ma wujidat. Wa rajulun taraka waladan salihan fahuwa yad'u lahu. Arba'atun, bermula ada 4 perkara. Tajri alaihim, yang senantiasa mengalir atas mereka. Ujurahum, pahala mereka itu. Ba'dal mauti, sesudah wafat, sesudah mati. Yang pertama, man mata murabitan fi sabilillah, yaitu barang siapa mati ia murabitan, hal keadaan mengekali, fi sabilillahi, pada jalan Allah. Yang kedua, wa man 'allama ilman, barang siapa yang melajarkan ia akan ilmu, ujriyalahu, yang berlaku baginya amaluhu, amalnya, ma umila bihi, sesuatu yang diamalkan orang dengannya. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin, barang siapa bersedekah ia dengan satu sedekah, fa ajruha yajri lahu ma wujidat, maka pahalanya senantiasa mengalir baginya barang yang didapat. Wa rajulun taraka waladan shalihan, yang keempat, seorang laki-laki yang meninggalkan ia waladan shalihan, akan anak yang salih, fa huwa yad'u lahu, maka anak yang saleh itu senantiasa mendoakan baginya. Nah, ini ada 4 perkara, dan 4 perkara ini kita tanamkan dan kita miliki di masa-masa hidup kita. Dan apabila sesudah kita wafat, mati, meninggal nanti, maka yang 4 ini atau salah satu yang 4 ini yang akan memberi manfaat bagi kita, bahkan menjadi kebahagiaan, kelapangan, dan kedamaian serta kenikmatan di dalam kubur, dari alam barzakh hingga yaumil qiyamah. Dan yang 4 ini kita usahai semasa di dunia. Kita usahai semasa di dunia. Artinya disempat-sempatkan, diluang-luangkan waktu semasa kita umur masih ada dan sehat masih di batang tubuh kita. Inyapian modalnya untuk mencapai yang 4 ini. Nomor satu adalah umur masih ada. Yang kedua yaitu adalah sehat masih di batang tubuh kita. Kalunya sudah umur kadada, tidak akan bisa. Andai kata umur ada, tapi sehatnya kada kawa. Nah, jadi sehat dan umur ini luar biasa. Dan ini tidak semua orang yang mendapat taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala yang dapat demikian ini. Jadi apabila ada 4 semasa hidup kita memiliki ini atau salah satunya, maka insya Allah kita termasuk orang yang beruntung di dunia, lebih-lebih di akhirat. Yang pertama, tajri alaihim, man mata murabitan fi sabilillah, orang yang wafat, yang meninggal dunia, ia senantiasa dalam mengekali di jalan Allah. Artinya semasa hidup di alam dunia ini, ia mengekali dan menetapi murabitan di jalan Allah. Baik istilahnya itu ibadah maupun istilahnya thalabah, seperti menuntut sesuatu.
Nah ini fisabilillah ini banyak Bu. Orang yang istilahnya termasuk sabilillah ini banyak. Perang di medan melawan orang kafir itu sabilillah. Terus jihad di dalam kebaikan itu juga sabilillah. Menuntut ilmu itu juga di dalam sabilillah. Mencari rezeki nafkah yang halal, yang sesuai dengan syariat yang dibanjurkan oleh Nabi kita Nabi SAW dan hukum Allah itu juga menjadi sabilillah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini di antaranya nggih yaitu orang nang menuntut ilmu seminggu sekali, setengah bulan sekali, sebulan sekali. Cuma cakanya kawang itu hari-hari ada di dalam menuntut ilmu. Hari-hari ada di dalam menuntut ilmu. Nah itu apabila mati kita, maka kita termasuk orang nang mati di dalam sabilillah. Dan bila mati dalam sabilillah itu sudah pasti yaitu akan mendapat surganya Allah. Nah orang nang berusaha mencari rezeki dan inya mengungkusi anak bininya atau mengungkusi orang-orang nang wajib diungkusinya, maka itu dia amunnya mati dalam keadaan sabilillah, artinya di jalan Allah. Nah orang-orang yang menuntut rezeki, mencari penghidupan, mengungkusi orang-orang yang wajib diungkusinya, yang di dalam sabilillah itu orang yang menuntut ilmu, orang yang menuntut usaha, orang yang istilahnya mencari rezeki nang sesuai dengan syariat Allah dan sunnah daripada Nabi kita, sunnah Nabi kita. Cakanya berdagang sesuai dengan hukum-hukum Allah. Cakanya istilahnya berusaha yang lain sesuai dengan hukum Allah dan syariat-syariat Nabi. Nah, amunnya mati nang itu sabilillah dimapa nang supaya istilahnya usaha kita itu tadi nang sesuai dengan hukum Allah, sesuai dengan syariat Nabi, sunnah-sunnah, satu-satunya jalan yaitu dibawa menuntut ilmu, dan ilmu nang dituntut itu sesuai dengan profesi gawian kita. Cak orang berdagang, belajar masalah berdagang, yaitu disebut dengan kitabul buyu. Kitab istilahnya jual beli berdagang. Nah itu. Jadi nang kayak apa barang nang dijual, nang boleh, nang kada boleh, nang haram, nang halal. Terus nang kayak apa jual belinya nang soh, nang batal. Tuh. Bilanya sudah dikaji itu dan sudah diketahui lalu dijalankan, diusahakan. Nah, maka itu termasuk orang nang berjalan di jalan Allah. Kada semuanya barang itu, benda itu halal dijual. Ada benda itu nang haram dijual. Seperti alatul lahwi, alat-alat musik, atau benda nang diharamkan dipakai, atau benda nang haram digunakan, atau benda nang haram dimakan, maka haram juga menjualnya. Haram juga menjualnya. Nah, bilanya istilahnya diketahui itu lalu dihindari, maka termasuk sabilillah. Nah, jadilah kada mesti istilahnya orang nang jadi kiai, jadi ulama, jadi tuan guru atau jadi apa itu, nang mati bakaramat, orang nang berdagang gin, orang nang berusaha gin, orang nang istilahnya nang apa ngarannya, nang pinanya aja menggawi dunia, tapi pada hakikatnya ini adalah menggawi akhirat, yaitu berusaha dengan sesuai syariat Allah Ta'ala. Yang kedua,
Wa man 'allama ilman ujriya lahu 'amaluhu ma'amila bihi. Orang yang pernah melajarkan ilmu, berlaku baginya amalnya barang diamalkan orang dengannya. Artinya pernah melajarkan ilmu, lalu ilmu itu diamalkan oleh orang lain, maka itu pada ketika inya mati, pahalanya itu senantiasa berjalan terus di masa inya sesudah mati nanti. Jadi untung nih pian. Apalagi misalnya orang nang melajarakan Al-Quran, orang melajarakan ilmu Al-Quran, mulai dari ilmu tajwid, tata cara membaca Al-Quran, sampai istilahnya cara belajar membaca Al-Qurannya. Ini amunnya orang pernah melajarkannya untung. Artinya orang nang guru Al-Quran, orang nang menjadi guru Al-Quran, melajari Al-Quran. Tapi pian orang nang melajari atau jadi guru Al-Quran ini di akhir zaman yang ini banyak jarang orang nang ada nang istilahnya melajarkan ilmu Al-Quran nang ini. Sampai-sampai ujian Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebagus-bagus kamu orang nang belajar Al-Quran dan melajarkan Al-Quran itu. Itu je Nabi. Walaupun terkadang pianlah orang melajari tika Al-Quran lawan nang guru. Kadang-kadang guru nang di tika Al-Quran ini sampai-sampai mohon maaf benar ini. Sampai-sampai kuitannya nang ampun anak lawan nang guru nang melajari Quran itu menganggap biasa-biasa. Padahal kada boleh gitu pian. Kada boleh. Kagak ada gempangan orang nang guru Al-Quran nang ini. Ahlul Quran, ahlullah. Orang nang ahli Al-Quran itu adalah keluarganya Allah. Artinya orang yang senantiasa dengan Al-Quran itu inya seakan-akan disebut keluarga Allah Ta'ala. Nah jadi orang yang pernah melajarkan ilmu, lalu diamalkan orang ilmu tadi, sesudah inya lajarakan. Nah maka itu pahalanya senantiasa mengalir. Maka pian jarang benar anak-anak kita ini nang benar membaca Al-Quran, nang bujur membaca Al-Quran. Kalau nang bisa membaca Al-Quran banyak, cuma nang bujur membaca Al-Quran nang ini nah, nggih, jarang benar pian. Maka Al-Quran nang ini pula mukhul ibadah, utak ibadah, kunci beribadah. Lebih-lebih sembahyang. Sembahyang ini kan ibadah kita nang wajib, nang kada kau ditawar apa-apa. Dan sah sembahyang itu diantaranya dengan fasih benar membaca Fatihah. Syarat sah sembahyang yaitu membaca Fatihah. Dan diantara rukun sembahyang juga Fatihah. Amunnya Fatihahnya kada bujur, maka sembahyangnya ngalihai sembahyang kada bujur. Maka ujar Nabi, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salatu. Mula-mula nang diperhitungkan di hari kiamat kaina as-salatu, masalah sembahyang. Wa in wujidat tamatun kubila sairul amalihi. Apabila ditemukan sempurna sembahyangnya tadi, maka diterimalah seluruh amalnya. Dan apabila ditemukan sembahyangnya itu tadi kurang atau tidak sah,
maka tidak diterimalah seluruh amal sembahyangnya tadi. Di antara amal sembahyang ini syarat sah sembahyang atau rukun sembahyang yaitu adalah qiraatul Fatihah, membaca Fatihah dengan bujur, dengan benar. Nah ini pula masalah membaca Fatihah atau belajar Al-Qur'an nang ini buai kalau pang sudah tua aku kada. Nggih. Walaupun istilahnya sudah tua, amunnya ada kesempatan lebih bagus lagi nang itu. Apalagi misalnya dahulunya itu belajar saurang. Belajar saurang artinya kadada nang mensinsor bacaan nang ini. Kadada nang istilahnya membujurakan bacaan nang ini, terutama bacaan Fatihah. Maka kitalah bila sembahyang kada diterima, zakat kada diterima, sedekah kada diterima, dan bacaan-bacaan amal lain kada diterima. Jangan demikian itu tadi. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salatu. Mula-mula nang diperhitungkan, nang ditilik amal seorang hamba itu hari kiamat, masalah sembahyang. Apabila sembahyangnya itu sempurna dan diterima, maka diterimalah seluruh amal-amalnya. Apabila sembahyang itu terdapat kekurangan dan kecederaan, maka ditolaklah seluruh amalnya. Penting benar buat membaca belajar Al-Qur'an ini. Penting benar. Lawan amunnya belajar ngini pian amunnya kada orang lawan nang ahlinya ngalihai. Belajar nang ini. Apalagi lah kita di sini pian mohon maaf. Kalau sebujurnya yang menurut dengan isinya sunnah dan pada orang-orang soleh nang itu, nah itu ada sanad ijazahnya. Ilmu nang kita pelajari itu lebih-lebih belajar Al-Quran tadi, belajar Fatihah. Minimal Fatihah barang bulah dibujurakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apabila Fatihah hanya bujur buai 3/4 Al-Quran itu semuaan bacanya bujur. Tapi bila Fatihah itu salah, bisa sebukuan Al-Quran itu salah. Okay. Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba fihi, hudal lil muttaqin. Amunnya Fatihahnya tadi kada bujur, nah itu Al-Quran nang dibaca 30 juz itu pian pasti dah kada bujur. Baik panjang pendeknya maupun tajwidnya maupun qiraat bacaannya. Tuh. Ini pula jangan supan. Jangan supan. Nini belajar lawan cucu. Jangan supan. Mumpung pian masih istilahnya umur masih ada, mumpung sampian istilahnya masih sehat, dan mumpung misalnya sarumah lawan cucu, mumpung istilahnya masih sekampung lawan cucu, dan mumpung istilahnya masih ada itu nah.
Jangan supan. Belajarlah cucu. Belajar cucu. Apalagi nih kita lah nih bulan Jumadil Akhir. Karena Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nah kita. Maka kebiasaannya bulan Ramadan yang ini nang satahunan kada ada mencapai Quran. Bulan Ramadan hendak mencapai Quran. Hendak membaca. Padahal satahunan kada ada mencapai Al-Quran. Bulan puasa nah hendak mencapai membaca Al-Quran. Maka man lam yuzawidil Quran athimun, barang siapa kada bertajwid membaca Al-Quran athimun, berdosa. Nah semestinya kita berpahala membaca Quran jadi berdosa. Kenapa? Karena itu tadi bacaannya tadi kada bertajwid, kada belajar. Itu misalnya melajarakan ilmu Al-Quran, lalu orang karena membaca Al-Quran atau beramalan nang amalan itu bacaan huruf-huruf Al-Quran, maka sesudah inya mati kaina itu pahalanya akan berlaku terus. Berapa banyak orang nang istilahnya membaca Al-Quran itu tadi, seitu juanya dapat pahalanya. Untung orang nang jadi istilahnya guru Al-Quran lagi. Atau misalnya kadang melajarakan Al-Quran. Melajarakan apa? Melajarakan memandii orang mati. Seberapa banyak istilahnya orang nang dimandiinya meninggal mati itu tadi, maka pahalanya itu tadi berjalan terus. Dan menurut kisah nang itu, bilanya memandi orang mati, maka inya pun akan dimandii juga di surga dan bersih. Barang siapa nang inya memakai mengapani orang mati, maka inya pun akan dipakai di dalam surga juga. Barang siapa menabukakan meulahakan kubur orang mati, maka inya dibangunkan rumah di surga. Nah ini melajari orang na itu nah. Melajari istilahnya orang melajari pemandian atau istilah paduki payah. Mati kita atau kita masih hidup, orang itu istilahnya mandi orang mati, maka kita dapat juga pahalanya. Nah ini bulah jona ulun manu nih menyampaikan nih lawan pian beretaan, baik bini-bini maupun laki-laki, jangan kada bisa fardu kifayah memandi orang mati. Bukan istilahnya belajar pemandian nang itu istilahnya nak jadi tukang pemandian, kada. Bukan nang istilahnya belajar pemandian lalu istilahnya jadi pemandian orang mati, kada. Itu penting asan kita dan penting asan orang, asan keluarga kita. Cakanya kawang itu pianlah amun kawitan mati seorang anak nang memandii, seorang anak nang memandii, amunnya kawitan mati, mulai dari istilahnya memandii sampai mengapan lebih-lebih mengubur mentalakinakan. Nang pas gini pian kayak pondokan gini pangnya nah. Mulai belajar nahu, sorof, logat, fikih, tauhid, tajwid, termasuk belajar Al-Qur'annya ini. Cakap bebinian juga. Ini biasanya pian pamandian nang ini amun orang kita Banjar rajin bidan, amunnya kada ada bidan, iya nang daur di kampung mandii.
Atau misalnya lain pada itu melajari orang bertarbang. Melajari orang bertarbangan. Nah, nang itu sesudah inya wafat meninggal dunia kaina. Nah, berapa orang nang bemaulidan bertarbangan dapat harus pahalanya. Kayak kita di sini kan dahulu orang Martapura nang melajari awal-awal nang kita bertarbangan di sini nih. Itu orang Martapura nang melajari sebulan kah dulu tangan 2 bulan kah diganakan di sini belajar bertarbangan. Nah, sampai wayah ini dan itu berlanjut. Kalaunya isinya inya meninggal dunia nang melajari terbang itu tadi, berapa isinya kita berterbangan di terusan nang ini. Nah itu inya dapat pahala. Yang ketiga, wa man tasaddaqa bisadaqatin, barang siapa bersedekah ia dengan satu sedekah, fa ajruha, maka pahalanya yajri lahu, berlaku mengalir baginya, ma wujidat, barang yang didapat atau sesuatu yang didapat. Nah misalnya bersedekah Quran atau bersedekah tarbang atau bersedekah mukana, bersedekah sajadah, atau istilahnya membangun wadah-wadah orang beribadatan. Nah nang itu amunnya mati modelnya lah, kalau bahasa orang lain itu kan investasi jar. Investasi tabungan kita itu di masa hidup. Maulah langgar cakanya berduit pian lah ngalihain cakanya hidup arwah jaka nih. Kita mula masjid sorangan aja buai. Mula majelis sorangan aja. Kada bebawaan orang. Maulah langgar sorangan aja. Kenapa ya? Itu kada gampangan pian aset kita. Aset kita nang itu. Misalnya hari Jumat sembahyang orangnya sekian ratus. Luar biasa. Hari raya orangnya ribuan nang sembahyang. Itu luar biasa. Terus dipakai nang 5 waktu pulangan sembahyang. Tuh. Untung benar. Maulah atau membuat sesuatu nang bermanfaat, berfaedah benar bagi orang lain, dan kita akan mendapat manfaat dan faedah daripada yang digunakan, yang dipakai orang lain itu tadi. Nah maka nang ini buat semuanya nang ini, nang 3 ini itu kita masih hidup lagi. Amun sudah mati kaina kau lagi. Ada menurut kisah di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran. Jadi menurut kisah itu seseorang mati meninggal dunia. Dan inya melihat pahala-pahala nang 4 nang ini tadi. Pahala nang 4 nang ini tadi. Manfaat nang 4 ini tadi. Dan sampai-sampai inya Rabbi rji'uni an a'mala salihan tarda. Ya Allah, bulikakan ulun ya Allah, sekalipun sekejap ulun hendak beramal nang pian ridai nang ini tadi. Nah karakawa lagi sudah melihat di dalam kubur ada orang istilahnya melihat di dalam kubur nih, tarang benar kubur orang di sebelah. Mau kayak kita ini nah, kan bejiran, sekiri, kanan, di muka, di belakang, di hadapan bejiran. Itu melihat orang di sebelah, tarang rumah, nyarak benar. Merasa kita kirip benar. Untung juga kirip ya kalau. Masih kadep lalu. Masih kadep lalu, bah kada nyaman pian. Nah, sekali ditakuni ikam di mana ulihan lampu nang ini?
Ulihan lampu nang ini mana ulihan? Nah jadinya aku lagi hidup pernah manukarakan lampu asan masjid, manukarakan lampu asan dilanggar, manukarakan lampu asan di majlis. Nah itu, maka nang itu menjadi lampu menerangi di dalam kubur. Tuh. Terus melihat pulangan pahala orang membaca Al-Quran, melihat pahala istilahnya amal-amal orang yang lain, lalu bertakun, nah ujinya aku lagi hidup pernah istilahnya melajari orang membaca Al-Quran, maka setiap istilahnya orang membaca Al-Quran maka sampai pahalanya laninya. Nah kehendakan nabi isi nangkaing itu ujarinya lagi di dunia, makanya hendak ke dunia. Dan di alam sana itu kadang-kadang lagi saking menyesalnya. Tapi pulanganlah amunnya dikabulakan Tuhan nang hendak bulik ke dunia tadi nih, maamalakan nang 4 ngini tadi tumbur orang kampung. Anak bininya keluarganya katakotanan, datang Mbah Maghrib mengatuk. Imbah Maghrib datang bangsul misalnya di situ nah, di gas itu tuh, atau mulai area 237 situ, atau mulai di blok C sana, di blok A sana kan, Imbah Maghrib mengatuk. Sekali dibukain nah bejaret. ditakuni ngapa pian bulik kenapa? Aku hendak mengambil duit nang dibuat tilam, hendak menukar lampu sebiji mandak ke masjid. Julungnya duit orang gak ada ini menjuali. Nah itu ada ini menjuali. Jadi lagi hidup hendak mengamalkan, hendak istilahnya menggunakan, memanfaatkan itu tadi. Ini ulun mengakat pang pandir nah, mengakat pandir lah, kayak pian-pian yang ada barataan yang ini nah, mumpung lagi hidup dan mumpung lagi sehat, nang paling luar biasa menikmati harta nang itu tadi, amunnya istilahnya nang banyak tapi nya dan cukup, dibawa bahaji, dibawa tulak haji. Ini perumahan banyak, rumah ganal, kendaraan bagus, ada juga berpakaian amas misalnya. Nah nang itu nah alasan kalau pina asan karena masa tuha aja, lawan alasan kalau pina karena garing, maka pian gitu dasar garing bujuran karena napang sudah diniatakan gini nah, asan kalau pina sakit garing, asan kalau pina isinya sakit garing di masa tuha, nah kada dimampatakan nang di awak sehat, kada dimampatakan nang istilahnya nang di waktu kuat dan di waktu istilahnya mampu. Nah kayaknya dipanjangkan Tuhan umurnya dan diberi Tuhan penyakit hingga nang itu dasar bujur asan istilahnya sakit garing. Nah itu apalagi misalnya perumahan banyak, tanah banyak, mulai di blok A sampai ke blok E pun sidin aja. Tanah aneh itu nah dimanfaatkan nah itu. Sayang pian, sayang. Amunnya kita meninggal dunia, baik amun anak istilahnya paham minyak. Amunnya anak paham, kasihan abah bahari membuka perumahan, gak ada kegampangan begayat tahun gergaji. Nah begayat tahun gergaji, wah ini nyamannya aku mau mai setahun 60 juta ulihan, setahun 60 juta ulihan. Amunya paham nih, kasihan sidin dalam kubur, nah ditolakakan haji sidin. Amun paham, amunnya kada paham,
Ngalih kada paham. Tapi jarang pian. Jarang ngalih bisa kisah jarang. Jarang tadi. Kenapa jadi jarang kayak itu? Soalnya di dalam Al-Qur'an wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit hamba-hamba itu nang inya menyukuri, maksudnya nang paham lawan harta nang itu tadi sedikit. Sedikit. Apalagi weh ini perumahan larang benar. Namun dijual, nang kada dijual gin kawah aja. Asan isinya ongkos nang istilahnya melaksanakan ibadah gitu tadi. Cakap bini jual laki mati, atau isinya laki bini mati. Nah itu kada gegampangan tuh hoknya menggeni. Bahkan terbanyak bini begawi pada laki berusaha. Nah nang itu nah amunnya laki kada paham habis yang kasihan di dalam kubur. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha yajri lahu ma wujidat. Yang terakhir, wa rajulun taraka waladan salihan fa huwa yad'u lahu. Barang siapa seorang laki-laki meninggalkan akan seorang anak yang saleh, fa huwa yad'u lahu, maka ia mendoakan baginya. Nah ini pula kan 4 nang ini. 1 nang nomor 1 orang nang isinya mengakali sabilillah. Nang kedua orang nang pernah melajarkan ilmu. Nang ketiga orang nang pernah bersedekah jariah. Nang keempat yaitu anak yang soleh. Nah ini pula apabila kita meninggal anak nang soleh, musi nang di atas itu tadi istilahnya kadamun kadada. Nah apabila kita meninggal anak nang soleh, nang nomor 1 sampai nang nomor 3 tadi kita buat nang itu. Nang nomor 1 sampai nang nomor 3 itu buat di dalam anak nang soleh. Karena anak nang soleh nang itu inya senantiasa di dalam sabilillah. Mulai inya sekolah belajar menuntut ilmu dan sampai inya berusaha mencari penghidupan rajaki, inya di dalam sabilillah. Amun kita bisi anak nang itu, nah maka kita mendapat pahala sabilillah. Nang kedua ilmu. Amun anak kita soleh, inya jadi tuan guru, inya jadi guru, atau inya jadi orang nang istilahnya melajari sesuatu manfaat lawan isinya manusia, maka kita dapat nang 2 nang ini sudah. Nang terakhir bersedekah. Nah itu bola inya melajarkan ilmu itu tadi nah. Itu alah pada bersedekah nang itu. Inya melajarkan ilmu, anak kita nih tadi melajarkan ilmu, bahasa itu jadi guru, maka itu boleh alahan pada sedekah lawan kita. Jadi bilanya anak soleh neng ini, keempat-empatnya neng itu dapat kita. Nah neng inilah untungnya istilahnya orang-orang nang maongkosi anak sekolah, lebih-lebih sekolah itu menuntut ilmu agama. Kayak pundukan nang ini nah. Kasihan memaikam. Pianlah ulun bilanya ada datang nih kuitan bebuhan nang kakanakan sekolah nih, baik ke sekolahan maupun di rumah di dapur ini amunnya ada nih, tapi takutnya aja ibu ulun ancap bejauh. Bilanya ada nang datang ke dapurnya atau ke sekolahan, umahnya abahnya nang ini nah, ulun ancap bejauh. Kenapa? Bukan ulun kada sudi menerima kada, bukan ulun kada sudi menemui kada, ini nah kada tahan pian.
melihat menjulung duit bayar makan na itu. Ini kada tahan. Kada gagampangan. 400.000 sebulan abahikam bayar. Nyaman lah mancar duit 400 itu. Apalagi aku melihat raut wajah mama ikam abah ikam itu. Bang alihapin aku kusut rambut. Usang asik. Tahu kan menyesali pak. Aja bila datang aku ancap bersimpan aja. Artinya luar biasa nih itu. Cucuk amunya mati syahid. Umahnya abahnya ini amunya mati syahid. Kakak-kakaknya nang belajar gini juga luar biasa. Kada kegampangan nih kam itu. Tidak ada dosa mama abah kam itu nang kawa dikiparatakan lawan amalan lain. Misalnya andai kata istilahnya umah abah kam itu ada tagawi dosa. Dosa itu kada kawa dihapus lawan membaca Al-Quran. Dosa itu kada kawa dihapus lawan zikir. Dosa itu kada kawa dihapus lawan puasa. Dosa itu kada kawa dihapus lawan sembahyang. Dosa itu kada kawa dihapus lawan sedekah. Hanya bisa dihapus dengan letih dan payahnya awak mencari ongkos untuk anak. Itu. Jadi orang nang istilahnya nang keuyuhan mencari duit asal mau ongkosi anaknya itu berapa dosanya itu dihapus. Sebagaimana inya uyuh guring bangun hilang uyuh nang itu. Nang kayak gitu juga begitu inya istilahnya uyuh begitu bangun dari guring dosa itu habis dihapus. Coba ikam perhatikan. Mama ikam abah ikam nang itu. Oh. Kadanya nyamanan ikam. Nah harapan sidin sebuting aja ikam menjadi anak nang soleh. Suatu saat ikam istilahnya jadi guru melajarakan maka sidin dapat ilmu nang ikam melajarakan. Dan satu saat ikam isinya bersodakah maka sidin dapat nang ikam sodakahkan nang itu. Satu saat ikam beramal maka dapat amal nang ikam gawe nang itu. Dan lebih-lebih istilahnya doa ikam itu tadi. Tidak ada doa nang paling mustajab nang tidak ada perantaraan antara dua anak lawan kawitan, antara dua kawitan lawan anak. Apalagi misalnya lah tamat sekolah. Imbah tamat sekolah meninggal kawitan. Takdir hidup sudah memang garis Tuhan. Hidup sakit. Kada kawa kah istilahnya bersedekah lang kawitan? Kawa. Imbah sembahyang maghrib, sembahyang 2 rakaat. Usolli sunnat hadiah rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Imbah Fatihah ayatul kursi. Imbah ayatul kursi alhaqumut takasur. Imbah alhaqumut takasur qul huwallahu ahad 11 kali. Lalu ruku. Bangkit. Imbah itu sujud. Naik pulangan rakaat kedua. Baca Fatihah. Imbah baca Fatihah baca ayatul kursi. Imbah baca alhaqumut takasur. Imbah itu baca qul huwallahu ahad 11 kali. Ruku, sujud. Baca istighfar. Baca salawat. Imbah itu berdoa. Allahumma inni sallaitu hadhihi salata wa anta ta'lamu ma uridu. Allahumma ba'thu sawabaha ila qabri. Sambat. Kubur kuitan. Si Anu bin si Anu. Oh itu hebat. Itu hebat kan? Luar biasa nih itu. Nah inilah tujuan mama ikam abah ikam. Kalau ditinggali harta belum tentu. Apalagi nang akhir-akhir ini ditinggali harta bisa-bisanya salah gunakan. Nah itu imbah sembahyang maghrib, lebih-lebih isinya Jumaat malam Sabtu.
lebih-lebih Minggu malam Sanayan, lebih-lebih Kamis malam Jumat. Itu amun kawitan sudah kadada. Itu tujuan sidin. Uja orang Banjar boy sapala maongkosi dan sapala jerih payah nang itu tadi. Untung. Nah itu. Kada gegampangan. Istilahnya tangan kanan menjulung, tangan kanan langsung menyambut antara anak lawan kuitan. Amun orang lain masih berantara. Amun anak lawan kuitan, nah itu. Lawan kuitan juga bila malam Jumat madang sidin. Bila malam Senayan madang sidin. Bila malam Sabtu madang sidin. Ada juga ka jisidin anakku. Ada juga ka jisidin mengganang lawan aku. Itu. Waladan sholihan fahuwa yad'u lahu, ada meninggalkan seorang anak yang salih yang ia senantiasa mendoakan baginya. Ini bukan hanya laki-laki, bini-bini kah sama aja juga. Ya anak juga. Kalau laki-laki anak solihah, anak solih, kalau bini-bini anak solihatan. Apalagi nang bebuat sekolah ini kan sudah di kitab kelas berapa nang itu? Di kitab kelas 3. Irhamu mautakum walau bisatrin. Marasi kasihani orang yang sudah mati daripada kamu walau bisatri tamrin, sekalipun bersedekah sepanggal kurma. Fa illam yastati fal yusalli rak'ataini. Kalau memang kada mampu juga bersedekah sepanggal kurma, nah itu sembahyang barang 2 rakaat. Warajulun taraka waladan salihan fahuwa yad'u lahu, seorang anak, seorang laki-laki yang meninggalkan anak yang saleh dan ia mendoakan baginya. Ini nah kira-kira karena kita libur kanalah malam tahun baru nang ini. Jadi budikan aja ke kampung masing-masing. Cuman aku bepasan, apalagi kawitan kadada, apalagi kai kadada, jangan menggawi nang ngalihai, nang membuat sidin menderita di dalam kubur. Nang semestinya malam tahun baru nang itu malam menyukuri. Malam menyukuri. Kada gegampangan diberi Tuhan umur bertambah setahun. Ini kada memanggang hayam, memanggang itik, memanggang macam-macam nang dipanggang. Imbah tuntung memakan. Imbah tuntung memakan nih nang dipanggang nang itu. Saya kong mengambil gayung. Saya kong mengambil istilahnya napa? Gitar. Saya kong mengambil nang tudung panci. Saya kong mengambil tudung limun nang itu. Beurukisan. Nang ini sakit benar kan? Sakit benar ini. Kasihan sekali mencatuk gendangnya, sekali juga malaikat mencatuknya. Nang beurukisan gitu nah, sekalinya mencatuk gendang ini. Sekali juga. Nah, ujar malaikat, aja malaikat. Nyaman lah kawitan dalam kubur nang kita. Seorang makalam na. Katupuk-katupuk. Kawitan makalam dalam kubur menyandang. Ini kan parak dah tahun baru nang ini. Napa umpat-umpat nang istilahnya nang kada ajaran kita. Maksudnya itu nang kada ajaran agama kita. Napa umpat-umpat nang kayak gitu. Semestinya malam tahun baru nang itu nah mulai istilahnya tenggelam matahari
Alhamdulillah, ya Allah, Engkau tambah umur, Engkau panjangkan umurku, Engkau sehatkan batang tubuhku, Engkau cukupkan hidupku, dan banyak nikmat-nikmat yang kita ingat-ingat akan. Nah, di bawah sakada-kadanya jar guru, walaupun istrinya kada beribadat, kada manggai maksiat barang. Walaupun kada beribadat, sembahyang kada, bacaan kada, nang apa kada, berzikir kada apa kada, jangan manggai maksiat barang. Duduk aja. Atau isinya begana nang apakah? Asa jangan manggai maksiat. Itu. Ini kan parak sudah nih. Kalau aja, Bang. Kalau turun bala, habisam kita. Maka kita ini parak benar lawan laut. Sekali gen gelombang menggulung, habis. Itu memang sudah sun'anullah. Wa ma muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Ini ajar Al-Quran. Wa ma muhlikal qura illa ahluha zalimun. Allah tidak membinasakan satu penduduk kampung itu illa wa ahluha zalimun, kecuali penduduknya itu zalim. Nang semestinya menyukuri diberi umur panjang, nang semestinya menyukuri diberi rezeki cukup, nang semesti menyukuri hidup nyaman, kada disyukuri, lebih-lebih berbuat zalim. Nah, itu bisa nang itu. Bujur aja, Bang, misalnya kayak kita di sinilah, kada ada tsunami, kada ada istilahnya banjir, kada ada istilahnya gunung, kada ada istilahnya nang banyu laut gini, kada ada, nang macam-macam kada ada. Behumah aja gin, kada panin 2 kali, nah pernah dimakan. Habis sumbut nyorong ini diulah pemakan. Kada usah 2 kali, pian panen gagal ini sekali gin. Bisa mahau gumbili makan, bisa bertukar jagung. Kada usah. Maka sutil benar amun Tuhan hendak menurunkan bala nang kada panen nang itu. Sutil benar. Banyak dikirim Tuhan bilalang. Banyak dikirim Tuhan hampangau. Atau istilahnya nang napakah? Kenapa? Karena penduduknya ini zalim. Wa ma muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Allah tidak akan membinasakan satu penduduk kaum negeri itu, kampung itu, illa wa ahluha zalimun, kecuali penduduknya itu zalim. Terakhir nah, min husnil mar'i ayyatula umrahu wa hasuna amaluhu. Setengah daripada sebaik-baik seseorang bahwa panjang umurnya dan bagus amalnya. Min husnil mar'i ayyatula umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik daripada seseorang itu umurnya panjang, artinya ditambah umurnya, wa hasuna amaluhu, dan bagus amalnya. Khususnya nih malam tahun baru barang dibagusi amal-amal gawian nang itu. Khususnya di malam tahun baru barang dibaiki amal nang itu, karena umur berpanjang dan umur bertambah, lalu gawian berbagus itu. Amun istilahnya umur berpanjang bertambah gawian sasar kada bagus, nah ini maka lama. Sayang. Ada guru Bakri sidinlah, Allah yarham nih. Ujar sidin nih. Mohon maaf nih mohon maaf.
Ya, no, ini Kisidin sambil belucu-lucuan. Ujar Guru Bakri, nang sudah tuha, nang sudah tuha, nang sudah tuha, masih aja lagi, kenapa bejugit di atas panggung. Bapakayan selawar nang kantat nang itu ujar Sidin. Rupanya Sidin menyasal lagi anum kada sampat. Nang itu ngarannya kada termasuk nang umur panjang amal baik. Sebagus-bagus seseorang tadi umur panjang, umur bertambah, gawiannya bagus. Nah situ aja kanak-kanak. Situ aja dulu. Setumat baranglah sabila mutadin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Adapun jika senantiasa darah itu berkekalan, maka perempuan itu ketiadaan syarat tamyiz dan dikenal kuat darah itu dengan warna dan dengan kuning. Kemudian maka kuning bercampur putih dan yang kasar terlebih kuat daripada yang halus, dan yang berbau busuk terlebih kuat daripada yang tiada berbau, dan yang bersifat dengan darah sifat seperti hitam lagi kasar atau bau busuk terlebih kuat daripada yang bersifat dengan satu sifat seperti hitam dengan tiada kasar dan tiada bau busuk, dan yang bersifat dengan tiga sifat seperti hitam dan kasar dan bau busuk terlebih kuat daripada yang bersifat dengan dua seperti darah hitam serta kasar dan darah hitam serta bau busuk, dan seperti darah merah serta kasar atau bau, dan darah hitam dengan tiada kasar dan tiada bau, maka yang terdahulu itulah yang kuat, dan yaitulah darah haid. Artinya kayak ini, kalau istilahnya darah itu senantiasa keluar terus, nah ini kada perlu lagi dibeda-bedakan, ini darah haid kah, darah apakah. Nah itu kada perlu lagi sidin dibedakan. Nah itu ternyata itu darahnya itulah darah nifas, karena melebihi batas daripada 15 hari kadar sepanjang-panjang masa haid, dan itu keluar terus. Kada perlu lagi membedakan darah haid dan darah nifas, baik warnanya maupun istilahnya baunya atau istilahnya keadaan darahnya itu tadi. Dan itu sudah diyakini darahnya darah nifas, maka nang itu inya wajib sembahyang dan wajib berwudu pada ketika sudah masuk waktu. Kayak itu kesimpulannya. Masalah jika berhimpun darah yang kuat seperti yang hitam, dan yang dhaif seperti yang merah, dan yang terlebih dhaif yang terlebih dhaif seperti yang kuning, maka yang hitam serta merah itu haid dan dengan 3 syarat. Nah jadi amunnya istilahnya darahnya kuat,
Nangkwat itu warnanya hitam dan bercampur, berhimpun. Nah itu 3 syarat. Pertama, hendaklah terdahulu yang hitam. Kedua, hendaklah berhubung yang merah dengan yang hitam. Ketiga, tiada lebih perhimpunan yang hitam dan yang merah itu dalam 15 hari. Nah syaratnya yang ketiga nang ini nang menentukannya. Apabila kada lebih daripada 15 hari, apalagi kurang daripada 15 hari, berarti itulah haid. Berarti itulah darah haid. Seperti bahwa melihat seorang perempuan akan darah 5 hari hitam dan 5 hari merah, kemudian maka kuning yang berkekalan. 5 hari darah hitam, 5 hari darah merah, itu nang ke kuning-kuningan tadi terus-terusan, artinya sampai ke 15 harinya. Dan yang merah itu haid jadi, dan yang kuning itu istihadah, hukum suci juga karena diperoleh segala syarat yang tersebut itu. Nah jadi 5 hari merah, 5 hari hitam, imbah itu nang 5 harinya seterusnya tadi. Nah nang kuning itu kada termasuk haid. Nang dihitung haid isidin nang hitam dan yang merah itu selama 10 hari tadi. Berarti 10 hari haidnya, 5 hari itu tadi bukan darah haid, nang darah kuning tadi. Bila selama 15 hari kita sembahyang, nah jadi 5 hari wajib diqadha. Nang 10 tadi kada diqadha, 5 hari wajib diqadha. Nah ma'amunnya kada diqadha nang itu pian, habis kita termasuk orang nang meninggalkan sembahyang. Apabila istilahnya ada wafat meninggal dunia tak hutang masalah sembahyang, maka nang itu sewaktu daripada meninggalkan sembahyang itu 500 tahun ajabnya dikubur. Sehari semalaman 5 kali berarti 25.000 tahun masa ajab di dalam kubur, sehari semalaman aja kada sembahyang. Nah akibatnya apa? Akibat kita karena kurang mengetahui atau kurang ilmunya, atau sama sekali kada ada ilmunya masalah ilmu haid tadi. Itu wajib. Amun nang istilahnya kakanak nang belum haid, inya kada wajib menuntut ilmu nang itu. Tapi kalau sudah istilahnya kakanak itu haid, makanya wajib menuntut ilmu nang itu dan wajib belajar nang itu. Pada ketika usia nang sudah 12 tahun atau nang sudah usia balik itu tadi, wajib menuntut. Nah nang inya nang lebih wajibnya itu orang tuanya, kuitannya itu. Amunnya isinya orang tuanya kuitannya kada mampu, nah kada isinya kada kau melajari, ya nang disekolahkan dah. Mereka saniah nih kala disekolahkan. Kayak apipah nih disekolahkan inya. Nah itu tinggal inyahnya aja lagi mempelajari belajarnya nah itu. Situ jadulah nang akan datang. Dan jika ada perempuan dan jika ada perhimpunan yang hitam, itu nah situ lah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.